Ndiyawisa, ndiyawisa abantu, uJesu wami, uJesu wami uyaphila. Ndiyawisa abantu, uJesu wami, uJesu wami uyaphila. Ndiyawisa abantu, ithuna lona, ithuna seliboshiwe, uJesu wami. Haleluya. Haleluya. Sifunda incwadi kaHosea. Incwadi kaHosea. Sofunda uchapter number 2. Sifunde nje uverse 1 no verse number 2. Sifundisane nje kambalwa. Sibe sesiyahlukana. Funda ke me. Verse 1. Yes. Yithini kubazalwana benu, "Wenani bantu bam," nithi koodade benu, "Wamenzelwa mfesane ukunganyaniseki kukaSirayeli kuYehova." Bambanani nonyoko, bambanani naye, kuba akamfazi Funda. kuba akamfazi wam, andindoda yakhe. Nize nitsho asuse ubuhenyu bakhe ebusweni bakhe nokukrexeza kwakhe phakathi kwamabele akhe. Cela ufunde yesilungu ke mem, sizokwazi ba sidlulele phambili. Nama ndizazi ndifike njani kule verse izolo. Nami ndizibone nje sendifikile. Kahle kahle bendingayanga ushumayela lapha. Bendiyokhonza, kodwa utata umkeni wanyanzela inkani. Ndihleli phaa phantsi, uthi utata Mayongo, "Ndiyakubona sowutshila amavesi," but ndithi, "Hey, ndiyasibona isimo ngokuba kanti sashunyayelisa." Ndimxelele, savumelana uba ndiza kushumayela. Xa ndifika phaa uyatshintsha. Haleluya. Sithi ke isandla ke bangcwele. Haleluya. Cela kunifundele kweyesilungu ke mem, uba soyifundile verse number 2. The Lord said, "Please plead with your mother. Tell her that she has done wrong, because she is not my wife and I am not her husband. She must stop being unfaithful and stop committing adultery. If she does not stop, then I will take off all her clothes and she will be naked." Ubani uphethe esinye isilungu afunde kuso? "Rebuke your mother, rebuke her, for she is not my wife and I am not her husband. Let her remove the adulterous look from her face and the unfaithfulness from between her breasts." Amen. Cela esinye isilungu futhi. Siyafana neso. "My children, plead with your mother, though she is no longer my wife, no longer a wife to me, and I am no longer a husband. Plead with her to stop her adultery and prostitution." Amen. Funda ke mem, iseyithi 1 nale. Hallelujah. Hallelujah. Lithi ke iBhayibhile bazalwane, iza nasi funda mamthola. Awu! Manje funda, awundifundele yona mamthola. Fundele yona ntombi endala. Entitled "God's Unfaithful People." Yes. "Bring charges against your mother. Bring charges, for she is not my wife, nor I am her husband. Let her put away her adulteries from her side and her adulteries from between her breasts." Hallelujah. Now lizwi lenkosi ke bangcwele eli ekufuneke silihloniphe lonke. Singakhethi amavesi athile. Malibonke igama lenkosi. Zibhlungu ke zivesi because zifika ezinye izinto sizithanda, sizixabisile. Zisenza sibe bahle. Xa kufundwa lamavesi ubonakale ngokuba Nkosi yami ngeke. Lithi ke ngoku eliBhayibhile, xelelana unyoko asuse ubuhenyu ebusweni bakhe. Akasimfazi wami nxa ke nje. Malibonke igama lenkosi. Uphethe isiqondiso esinye isilungu mem? Oh, kaka incwadi esawuda Mayongo sithini, dlulisa isithini esoba? Esi okay, majonge. Malibonke igama lenkosi. Xelelani unyoko asuse ubuhenyu ebusweni bakhe. Akasimfazi wam xa ke nje. Malibonke igama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Ndifuna esi silungu endisifunayo mani bantwana bakaThixo. Akekho naso. Suqalaza isiphilo. Ezasiphoki. Kona lento endiyifunayo ndiyayazi ikhona beBhayibhileni. Hallelujah. Hallelujah, ndidibene naye kwezi Bhayibhile. Hallelujah. Hallelujah. Sithi izandla ke bangcwele. Hallelujah. Ntombi yakwazi uyiphethe isipho wena nowalala ngecala mntana wakho ekoneni. Hallelujah. Hallelujah. Lithi ke izwi lenkosi ke ngoku susa xelelani unyoko asuse ubuhenyu ekusebusweni bakhe. Akasimfazi wam nxa ke nje. Ezi zinto akazifakileyo ebusweni bakhe azimenzi aqualify uba ngowam unkosikazi. Nalibonke igama lenkosi. Sithi ke ngokwesi silungu ndisifunayo noli remove the prostitute makeup. Ibeka ngolo hlobo. Siye sicebise ke abantwana bakaThixo singanyanzeli yokuba ezinye izinto noba zibonakala zintle kangakanani, but sibe careful uba silandela ntoni abantwana bakaThixo. Izwi noba zenziwa ngubani, kuthiwa hayi le yenziwa nangumama Mahlaba, no andinandaba noba yenziwa nangumama Mahlaba, ndazizwi mna. Malibonke igama lenkosi. Izwi lithi alinawutshintshwa ndoda noba igcotshwe kangakanani, alinawutshintshwa mama noba kuthiwa seke iqhuba kangakanani. Izwi likaThixo limile lingenaphakade. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Akasimfazi wam nxa kinje. Xelelana susa ubuhenyu ebusweni bakhe nokutsala ngamabele wakhe. Now nxa sithetha ke izinto kuthiwa nina nishumayela umthetho monakalo. Kodwa uxaka kuba lo mthetho endiwushumayelayo lizwi likaThixo nje li. Uphi umthetho apho? Malibonke igama lenkosi. Izwi likaThixo abantwana bakaThixo ndibe nasikelela ndasikeleleka. Malibonke igama lenkosi. Futhi yabona ngendlela eserious ngayo into yezi makeup nento ezi serious ngayo ngoku. Uthi ba nomuntu yellow bone njengosesimasi. Naye ifike ezibhaxekile zami. Malibonke igama lenkosi. Ziyabachisa, ziyabagcada futhi ubomi befike etshe icala lonke. Uboma lento i-chemical kahle kahle. Ibingamelanga lento uba iyathanjiswa ebusweni bomuntu. Kodwa ngenxa yongaqondi bazalwane izwi. Now xa sesivile ngoku izwi likaThixo. Hallelujah. Uyusikelele nxa ubonakala ubona ibandla likhonza Nkosi yami. Uyabona ngoba esikhonza phansi bayidla usenza. Babukele kakuhle abazalwane ndithi Nkosi yami. Ngabahle abazalwane ba natural. Ngabo nje. Hallelujah. Ngabo. Malibonke igama lenkosi. Now asifane sifike nje noba kanjani ke kwezivesi ke. Kodwa ngoncedo lukaThixo kuyanyanzeleka sifike. Ngoba kaloku sisuka ezweni bantwana bakaThixo. Senzayo pha elalini thina sakunento sasikhula kwakuthiwa umemezi. Kuthiwa gudla umemezi. Gudla elitsheni, khuhla ithiwe elitsheni bayikho mama bayifake. Iye ibalimaza. Yaphela ixesha labemezi kwafika kwakuthiwa yiketsiketsi. Yabona le nto uketsiketsi yayimebulu umntu. Imbetha abepinki, abepinki. Yabona ngesandla uba yelo mntu akakho nje. Sandla simnyama sithi ngoba uqaba ubusa libala ngezandla. Xa uthi ujonga umqala umnyama uthi tsu. Imobuzile ubuso bonke. Xelelani unyoko ahlukane nobuhenyu obusebusweni bakhe. Yabona ke lana amavesi ungayichithi ibandla. Hallelujah. Kodwa lizwi likaThixo abantwana bakaThixo limile linjalo lingunaphakade. Now ndifuna ke ngoku ndifuna sifunde uJobe uYobhi chapter number 6, chapter number 1 verse number 6. Kodwa ndifuna siyibone ke abantwana bakaThixo. Verse 1 of verse number 6. Ncwadi kaYobhi. Yaso. Yethu. Nkosi. Chapter 1, verse number 1 and 6. Sikelela. Thina Lusapho. sapho lwakho. Kube njalo ma. Kube njalo. Injalo. Kube njalo ma. Kube njalo. Injalo. Kuze kube ngunaphakade. Kuze kube Kuze kube ngunaphakade. ngunaphakade. Kuze kube. Kuze kube ngunaphakade. Chapter number 1, verse number 1. Lapha verse 1 kunesihloko ukonwaba kukaYobhi. Verse 1. Kwabe kukho indoda ezweni lakwa-Utse egama libe linguYobhi. Yaye loo ndoda igqibelele, ithe tye, imoyika uThixo, ityeka ebubini. Kwakukho igama linguYobhi, nikusipho kwafunda isilungu. Lithi iBhayibhile kwakukhona igama lendoda yayinguYobhi. Yayindoda yayithe tye, iboyika ububi, yayigqibelele emahlweni kaThixo. Funda mntanam, verse 1. In the land of Uz, In the land of Uzi. There lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. Le ndoda yayimoyika uThixo, yayimhlonipha uThixo, imoyika uThixo, igqibelele. Malibonga igama leNkosi. Yayingadibani nento enobubi. Funda uverse number 6. Verse 6. Kwathi ngamhla uthile oonyana bakaThixo beza kuzimisa phambi koYehova. Weza noSathana phakathi kwabo. Now ngamini ithile ke ngokuThixo ubiza onyana bakhe. uThixo ubiza icabinet yezulu. uThixo, lithi iBhayibhile, wabiza umhlangano. Kodwa ngoba uSathana wayeke waba sezulwini, ngelo xesha wayesenayo i-access yokungena ezulwini futhi. Lithi iBhayibhile bathi xa beqala behlala phansi uThixo nekhabhinethi yezulu, wangena uSathana. Xa kuqala kubekwa phansi i-agenda, wagaleleka umthombo e-attend umhlangano wasezulwini. Funda ke, kwenzekani? Wathi uYehova kuSathana, Uvela phi na? Uvelaphi na, Sathana? Imeeting asiva noma ivulwa ngomthandazo, asiva noma kucela i-agenda yemeeting. Bathi xa beqala behlala phansi, wafika uSathana, wayekwa yonke into, kwaqondwana nayo. Uvelaphi na, Sathana? Awumenywanga apha, Sathana, kodwa sikubona solapha. Uvelaphi na, Sathana? Uvelaphi, Sathana? Sendiyafuna abantwana bakaThixo siyiqonde kakuhle, sidikishana nesitha singabantwana bakaThixo. Kwimeko yonke yokuhamba kwethu noThixo uzawuvela uSathana. Kufuneka abantu abazobuza umbuzo bathi, uvelaphi, Sathana? Ungamenywanga nje kwesisimo, ufike njani? Wema umhlangano wezulu, uvelaphi, Sathana? Asike umhlangano wodibene ngantoni, kodwa siva umbuzo sowuvela uba uvelaphi na, Sathana? Funda, mama, sithandaza. USathana wamphendula. Waphendula uYehova Babe babe impendulo kaSathana ya. Ekutyhutyhatyhutyheni ehlabathini. Ndisuka ekutyhutyhatyhutyheni nasengabambi ihlabathi lonke. Beniyiqonda wena bakaThixo uba yintetha kaSathana le. Ndiba nomntana kaNkulunkulu uba uvelaphi nambani sekutyhutyhatyhutyheni nasengabahambeni umhlaba. Lo unguSathana wo. Walibonga igama leNkosi. Ithetha kamandi mos le nto. Hayi, ngamazwi kaSathana. Ndisuka ekutyhutyhatyhutyheni nasengabahambeni umhlaba. Uphoxa uThixo. Kangangoba wayedelela uSathana, uphoxa uThixo. Baleka ini, baleka, baleka mntana mphe emotweni. Khawuleza. Ah, Holy Spirit. Ngithandiwe. Sithi pastor iphathele iBhayibhile. Ngiyanakekelwa yimo wenhliziyo kaJesu. Ngithandiwe mna. Ngithandiwe. Nhliziyo Haleluya. Uvelaphi na Sathana? uSathana ke bantwana bakaThixo uhambela into eyodwa yokuchitha iplani kaThixo. Uhambela into eyodwa uSathana. Kufuneka abazalwana bazawukwazi yabona uba njengoba sihleli sikhonza ngohlobo sibambane sibe yinto enye sikhonza uThixo kodwa sidibane naye sokucaba hey sosesithonga nakezinye izinto abazawuhlala phantsi bazalwane makuhlalwe phantsi. Uvelaphi uSathana phakathi kwethu? Njengoba besivana kangaka nje sikhonza uThixo kamandi kangaka nje uvelaphi uSathana? Ngokunjalo abazalwane nizele into yodwa ukuzotshabalalisa. Haleluya. Funda mama, qhubezela ngale vesi. Uvela uthi usuke kamhambe Ekutyhutyhatyhutyheni ehlabathini nasekuhambahambeni kulo. Yes. Wathi uYehova kuSathana, Umgqalile na kodwa umkhonzi wam uYobhi? Uthetha noThixo ombonayo uSathane lapho uzothini. Usazama yena ukubhekabheka nokumphoxa, waya straight kwipoint uThixo. Umgqalile na umkhonzi wam uYobhi? Igama likaYobhi bazalwane bakaThixo kulaa meeting zange lize noSathana. Kulaa meeting zange wafika uSathana athi ndizofuna uYobhi apha. Wafike wajikeleza wathetha into engathi wamngqala uThixo wathi umkhonzi wam uYobhi umgalile na? Malibonge igama leNkosi. Ngokuyayiqonde lapha nje akazongo-athenda le meeting lo une-agenda yakhe. Ikhona le nto akayize lapha. Dale zama ngendlela akazama ngayo icebo lakhe lingaphumeleli wangqala ngokokwakhe umgalile na? Umkhonzi wam uYobhi uvelaphi na Sathana? Besikade sikhonza kamandi nje ukuthi uvelaphi Sathana. Besivana nje kule family uvelaphi Sathana. Wazojwayela inqo hlwayela imbewu embi, hlwayela imbewu embi. Malibonge igama leNkosi, malibonge igama leNkosi. Sithi izandla abantwana bakaThixo ezilungaThixo. Uvelaphi na Sathana? Ndiyanibona niyakhonza manam, kodwa nihlele emthethweni ayikhona imizamo. Ayi, nihlele emthethweni ayicacanga nto enizane nibambe umthetho. Ye, uvelaphi Sathana? Uvelaphi na Sathana? Ufike silapha sikhonza ngohlobo sikhonza kamandi uzoshayela imbewu embi. Uvelaphi Sathana? Mntwana ke nje ndala ndimbona nyantani mayongo. Ndala ndimbona ntani zoyiya. Hey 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 uvelaphi Sathana? Hallelujah. Hallelujah. Qhubezela mama sithandaze. Funda le vesi. Ugqalile na kodwa umkhonzi wam uYobhi ukuba akukho unjengaye Akukho njengaye ehlabathini. Indoda egqibeleleyo. Indoda egqibeleleyo. Ethe tye. Ethe tye. Emoyikayo uThixo. Emoyikayo uThixo. Etyekayo ebubini. Etyekayo ebubini. Lize noThixo abantwana bakaThixo igama likaYobhi kulaa meeting. And uSathane uyayazi uba yena wayeyofuna uYobhi kulaa meeting. Wayesajikeleza nje funda isilungu uthini funda le ndawo ethi ihlabathi. Funda le ndawo le sesiyathandaza siyagoduka ebethuwani. Satan answered the Lord. Answered the Lord, yeah. From roaming throughout the earth. From roaming throughout the earth. Yes. Going to and fro. Going to and fro. Yebazalwane uthi uSathana bendithi sendiye phambili. Ndibona uba kukhona ndimphosile ndibuye ndibuyele ngayemva. Umsebenzi wam kukujikeleza ihlabathi. Ndiyemva ndiye phambili. Ndinxa ndifike ekhaya elitsha ndifike ndibabhide. Ndibaleke ndiyeke esiva ndibabhide. Ndibuyele eDripsense ndibabhide. Umsebenzi wam kakade kukuyemva naphambili. Uvelaphi na Sathana?